Sebenarnya tergantung ya, mengeluarkan dahak itu kan biasanya kan gini, dahak itu adalah sebuah mukosa yang dikeluarkan oleh tubuh dikarenakan kalian ada debu yang berlebihan, alien corpus alienum namanya debu atau zat asing, atau ketika Anda terjadi infeksi. Jadi lendirnya di sini. Nah, ketika numpuk, maka ada respon dari saraf sehingga Anda batuk atau bersin dan akhirnya mengeluarkan dahak tersebut. Nah, tapi kalau Anda mengeluarkan dahak secara gitu, itu malah nanti kalau terlalu sering mengeluarkan jadi radang sininya. Tapi ya nggak apa-apa gitu. Makanya ada yang namanya obat-obatan yang berfungsi untuk ekspektoran alias mengeluarkan dahak.